Aw, lungdam ei, i kimuh theih in. Ko ZBC News panin ah interview kong neih nop uh ahih leh tuni in ah ko kong dot nop uh hong dong thei in ah, nang lam panin ah nang i dawn nop bang hong dawng thei, na dawn nop kei leh zong dawn loh theih maw? Ci ni in ah, ken tua leh bang danin hong sam ding cih dan sapna ding khawng na deih a om hiam? Mung ci ziau lel la te maw, Zo Mung Mung. Aw, aw, lungdam ei. ZBC News panin ah zong panto pah ni in ah, ZBC News interview dingin ah nong sana hun nong piak tangtang nakpi takin lungdam ei. In ah thu masa in ah Zogam sungah kum 2021 a kipan in ah na min zong mipi in hong theih ahih banah personal lam ahi zongin ah bangmah kidotpi luatna nei khol kei ni. Ahi zongin ah ZBC News in interview kong neih nop uh, tulaitak Kawlgam sung buaina, Chin State sung buaina, ahi zong Kawlgam sungah buaina tuamtuamte hangin ah hih interview kong dot nop uh thute nang kiang panin ah mipite in ah a theih ding, thuman thutak a theih ding, ahi zongin ah bangci bangin ah tuni ciang dong CDF Tonzang mate makai khat na hihna tawh nang lam panin ah bang ciang dinmun ah om a, koi ban ah hih interview na nang kong dotte hong dawng in ah na deihna ahi zongin ah na tup a vision mailam khat peuh mate nang i dawn nop bangbang nong dawn ding ah hong thum ing ei. In ah a masa in ah ZBC News interview kong bawl nopna uh pen mipi in ah thuman thutak a theih nading, Zomi sungah ahi zongin, namdang sungah ahi zongin interview a bawlhuaite kuamah kideidan lo in ah a kibawl ahih mah bangin ah ZBC News in ah tuni in ah nang tungah interview hong bawl ing. Thudotnate a ban in ah pai pah ni in ah nang zong hun ngah lo thei, ahi zongin ah vai tuamtuam zong om thei ahih ciangin ah tuni in ah bang ngaihsutna tawh ahi zongin ah bang dinmun ah mailam ngaihsutna, ngimna, tupnate tawh kisai in ah CDF Tonzang adingin ah nang kipankhia in nong dinkhiat, hih bangin ah nong kipatkhiatna a thu a tomkim in ah nang nong dawng thei diam, Pa Mung? A kiza hia? Tun kiza kik pan ei. Aw, aw, hi maw. A khatna kong dotna hong pai pah ni ngei le mate. Tu hun laitakin ah bang ngaihsutna tawh CDF Tonzang in ah mate, nang makaihna tawh CDF Tonzang hong kipankhia thei a, bang tupna bang ngimna tawh mate, tuni ciang bang ciangah om cih nang lam panin ah nong dawng thei diam, nang i dawn nop bangbang? Aw le, lungdam ei. ZBC News pan a dotna le dawnna nong bawl man un ah lungdam ing. A masa penpen ah i biak Pasian in Zosuan tate ei kem ei cing ciat ta hen. Hi in, CDF Tonzang i ngimna kong gen masangin ah kei pen ka minpi pen Thang Suan Mung hi in ah, ka Facebook min pen Zo Mung Mung. Ka pianna khua pen Lungtah Nayang maw. Nidangin pen Lungtah le Nayang pen gam khat a om hi in ah, ko neu lai ciang a Nayang ah kiteng in ah khua hong suah, Zanglo panin ah khua hong suah in ah Nayang khua kici hi in ah, a yang Lungtah gam hi in ah maw. Kei pen tua mun a suah, Zanglo a suah maw. Hi in ah 1969 June kha 12 ni a suah hi in ah, Tonzang ah Nayang a pen tan 3 ciang kai in ah, ka pa hong si ciang in ah ka pianna khua uh Lungtah ah om to kik, ka nu hong lungzawng in. I ong in ah, tan 5 pan tan 10 ciang Tonzang a kah. Tua kikal in ah lai kizel i ciang a kei pen bawlung uh hi in ah, kei pen bawl Chin Pyine i le zong hi ngei a, 91 kum in ah Cawngta Puai Daw Zangkong ah in a ten a ten kep teng maw. No Tedim bang ten a thei ding na Thang Cin Mang te pawl tawh ko Chin Pyine le zui sen hi in ah, kei tua kum a ten gawng song. Na Cin Mang pen na kah suai in ah 96 khawng ah, Myanmar 96 khawng ah na sui maw. Hi in ah tua pan a bawlung uh lua ka cia tan 10 kia. Tan 10 kia ci mai nge maw. Hi in ah tua pan a gamdang pai, Pankauh khawng ah Pa lo cia gulu cia ban kau khong a thong kia khani khong thong kia tua khit teh Kawlgam kipuak Kawlgam pana Maisu maw. Maisu a kum 17 sung om cameraman kum 15 sem. Tua pana Maisu khiatpiat cianga 2019 ma Tonzang ciah kik e. Ka hi ka tate tawh Tonzang ciah kik na Tonzang ka tun cianga a masa na Myitkyina le Waimaw a kai. Tua pen a zi khen op cia kei ong sit se sit zi khen a sanda pia bawl ka ve. I bete ka ciante na di kong a tu ku ka zelo pi da tua sanda pia de thema pa de no ong ci kia i bete ne. I bete na maw. Tonzang ka tun kik cianga NLD a lut cip pah ni a tomin maw. Zokhangno makai ina, Zokhangno makai puma NLD a lut e. Zokhangno a pen du okatha hi na, yang kei na sem e. Okatha pa sanga ken na sem zo ci mai ni na. Khangno ten kei hong thei zo. Tua cianga Pearl Jubilee khong U Kap Khen Mang makaina tawh Pearl Jubilee khong bawl e. Tua khit cianga 2015 kitel cianga kei mekuang lui ding ka cih leh ei sanga a vuai zian zaw om cianga amau lui sa e, amau hong zo lo e. Kua Mang Thawng Kha Mang in hong zo bilbel ina maw. Kua Mang Thawng Kha Mang bek in hong zo Tonzang a maw. Tua khit cianga 2020 kum cianga lui ding ka cih kik leuleu kei 2014 kima kuma Meitei gun na yanga kei neu tunga pana nga kap uh cianga tua ka khut liam na ka khut taklam bei e, 2014 kum. Tua cia 15 kum, 20 kum cih ciang khonga mekuang lui ding cih pen khut khat lang nei lo a mekuang lui cih khong pen senpi lo e. Tua hi na lawmte usapi na U Kam Khen Mang a zawh theihna dinga ko ken panpi e. U Kam Khen Mang zawh cianga ei bangbang ci leh Tonzang myo ne U Kam Khen Mang vuan ziu ngah ding hi teh i Tonzang myo ne Zokual pen kipuah thei ding hi ta ei cia i lungdam lai ta a 2021 January kha Min Aung Hlaing in ana hong teng maw e. Maw. February Hakha hi zaw hia. Min Aung Hlaing in ana hong ten cianga kei zong mipi na Kawlgam bupi mipi na CDM sandah pia kei. Kei tua lai ina NLD khayai duan zi mu la hi Tonzang myo paw sipen taya yi komati wan khat lai. Maw. Ina tua ka sep puma bangbang ci leh Kawlgam bupi a mipi in sandah pia ta. Kei zong bangbang ci leh Tonzang usa bel ka makai lo phamawh en ta cia. NLD pen kikum kei ina kei pen myo ne ta kisai lo ta ta kei pen Falam khayai a duan zi mu ka ve maw NLD a. Ina a Tonzang a NLD ka lawmpi teng Lai hat lo ai tam. Na lai tawm vei khat ngak ni, lai hat lo ai. Na lai, na lai ong awk mat zel ei. Kawlpi a ta hana mipi na thau tong do sa e, Kawl galkap te maw. Tua khit cianga Menda ding hong do kik. Tua khit cianga Luaikaw hong do kik. Tua khit cianga Luaikaw ciciak ka ya teng maw. Tua khit cianga Tamu a teng hong do kik e. Tua cianga ei piang na kei tua le ei hong ZRA maw, CNF, CNA maw ci cianga ZRA te pen Kawl galkapte tawh kipawl sim ko thei kei ciang maw, a tuma pana. Bangmah ci leh piang ciangah bangbang ci leh a langpang ki pen ahi uh teh training ta ding cia kilungkimna nei e. Kilungkimna nei ina Zokhangnote, CNF, CNA te ciangah training ta ta ina civil Tonzang Zo galkap ci e. Tena 2021 May kha ni 7 ni a Victoria Camp, CNF, Ken a sene te i thadah tho. Victoria camp ah Zo khangno siamsimte mi sagih tawh, keimah pa mi sagih tawh, Kile Tonzang Zo galkap. Hi na, tua ka pu ma thu hong gen leng. Aw, aw. Victoria camp, kei pen phan waran kitho ta i ciangah, a tom gen leng maw. Kei mah, sin ka va pai ciangah, a za si sawngah, hong tungsak pah. Ken ka kikum ciangah tua laitak a pen CNF, CNA te i tavuan khanpi pen Pu Zing Cung hi na, okra pen amah US dai duak ka than Pu Suai Khal hi na. Dena na awk ngong awk pak a lai maw. Doctor Suai Khal aw. Bang bang ci le ko Zote kusa ina, Tonzang kusa ina, Zo Chin Defense Force, ZDF ka phut nuam hi. Thautawi kipawlna phut nuam ing ka cih ciangah, Upa Mung Maho Tuibun aw, tenado India PDF ne tua ma ya me. Hakha do, Mindat do, Thantlang do, Kanpetlet do, Paletwa do, Matupi do ga, Dai do ga CDF ne tua ni di. Pu Mung do le CDF Tonzang a mi ne tua ing, Tonzang mi ne ta phulung luan song nai ne ong ci ai ve. Siang gat leng maw. Ei zong pen siang gat leng. Ei Tonzang kusa, Kawlgam bupi a sanda ke pia ina, Chin Pi ne bupi ina, CDM sanda pia ina, Tonzang kihel lo ding maw ci a, kei Tonzang kusa, Tonzang min neih nadinga, kei zong sanda pia a kihel ka hi cianga. Tua le amau Tonzang pen na luah theih nadinga CNA te na ong panpih ci o. A thupi na tua zong hi nai lo ong gel leng maw. Kei pen a Tonzang limlim dinga, a Tonzang kusa piu limlim ding ka neu tunga kipan. Kei pi lile lema dia da zong Lian Khua Mang team, Thon Hang team cia ko neu lai a Tonzang myo ne pen bawlung team ni om le maw. Kei pen pi lile lema dia da pana Tonzang kusa piu, Tonzang gong song hi na. Ka gol cianga tawng ta puai lo, ken Tonzang a tong ni set tai a khatna nga a sa e. Tonzang tong ni set tai a khatna nga i aw 91 ciang maw. Tawng ta puai lo a maw. Hi na, kei pen Tonzang kusa piu limlim ka neu tunga pan maw. Hi na, Tonzang limlim pen Kawlgam a kitheih nading. Chin Pi ne ku myo ne si de thema tenado Tonzang myo ne le, myo ne takhu phit de. Ba be phit phit. Chin Pi ne si myo ne ga sanda pia yin. Ku myo ne ani ne Tonzang le sanda pia ya me cia. Kei ana kihal limlim Tonzang min nei nadinga maw. Ka min limlim a, ka lungsim limlim pen Tonzang gong song ka hih nading maw. Hi na, Tonzang tun zong letnet kai a, minam min tawh letnet kai kisam ahi cianga. Hih Kawl galkapte a minam, a minam in, a myo ne, a myo ne in kido ta ahi cianga. Tonzang kusa a, a do dinga kei hong kipan e. Hin, Tonzang min limlim pana, Tonzang myo ne in zong Kawl galkapte una deih lo a, langpang hi, do hi. CDM sanda pia na zong langpang hi, letnet kai a zong langpang hi cih na ngiat ding le. A limlim a i nimna teng federal democracy ngah ding, NLD in democracy tawh Kawlgam bupi limta uh ding, i vaihawmna teng pen hong suhsiat sak khin ahi cianga. Kei tua mi a lungkim lo e. A taktak a Kawl galkapte tunga lungkim lo hi zaw mai siang gel le. Kawl galkapte tunga lungkim lo na tawh CDF tawh Zo Chin Defense Force a phut nuam e. Hi na, myo ne dang tawh kikim theih nading na, kibat theih nading a, no zong CDF Tonzang phut un nong ci cianga. Ei zong, un a thudan khat a Hakha te zong CDF Hakha ci. Falam te bekin CN the se, CNDF. Hi na, a dang tangin Dai nong CDF Dai. Hualngo Dam nong CDF Hualngo Dam. Zotung na CDF Zotung, CDF Zophei. Hi na, CDF Zaniat, ci khong dana, CDF Paletwa. Myo ne kusa piu tengin pen, myo ne min tawh ding a. Myo ne kusa piu ngah zo lo tengin a, a minam min tawh ding ai le. Hi na, Tonzang a pen, kuama letnet kai ding lo hi cianga. Bang bang ci le. Tonzang kusa piu a, ka din kul hi cia, ken. Doctor Suai Kha Li hong cian pi dei pah e. Tonzang မြို့နယ် ကိုယ်စား maw. Ina, CDF Tonzang ဆိုရင် Tonzang မြို့နယ် တစ်ခုလုံး လွှမ်းခြုံနိုင်မယ် hong cih ciang a, ဒါလည်း ဟုတ်တာပဲ. Tonzang မြို့နယ် min tawh, မြို့နယ် bale, thautawi kiphutna, kipawlna phut om nai lo hi teh. Midang ina a phu, a thu dan a, a sim kampaute khawng in i kikhen nai lo maw. CDF Tonzang cih le pen, kei pen CDF Zo ci dih kai ve. Na lai tawm khat hong awk pak ei maw. Tua tawh pai to pai to ina, tu ciang a, tu ciang dong a kitung ci mai ni hi na. Ko i nimna CDF Tonzang ka phu hun lai ta, ka nimna taktak lian hong gen leng maw. A masa ina, အာဏာရှင်, စစ်အာဏာရှင် galkap ki-ukna maimang ding. Tua khit ciang ina, Zosuan tate singdang tawh tanbang kim thei nading. Tua hi ngiat e, a tom pen in dena kong gen pen na tel thei nading ua kong gen hi na maw. CDF Tonzang Zo galkap i အဓိက ရည်ရွယ်ချက် nimna taktak pi pen galkap ki-ukna pan suahta ding. Tua khit ciang ina federal democracy ngah ding. Tua khit ciang ina Zosuan tate singdang tawh tanbang kim nading tua hi ziau ei maw tawh, lungdam ei teng hi phot, hong dawng phot ning ei maw. Lungdam ei, dena nong dawn teng zong pawlkhat a lai kezel pak ina, ai a, a kitel sunsun om in cin maw. Ai a, tuna nong dawn, kong dotnate nong dawn manin a nakpi takin lungdam ei. Tua hi leh, tu laitak nang i ngaihsutna CDF Tonzang ina federal democracy a kingah theih nading ina hih Kawl galkap ukna pan ina i suahtak theih nading na hanciamna tungtawnin tu laitak ina i CNA te khawng ina Tonzang ah hong huh maw, hong ompih maw, i kei leh no CDF Tonzang i hanciamna tawh Tonzang ah om cih nang lam pan nong dawng thei dia? Gua tam lua ina nong dotna kitel kipha lo ina maw. CDF Tonzang i min tawh Chinland Council ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီး khut nuai a om teng Tonzang ka la khit uh teh CNA Limlim in a nawng set hong pe lo. Dena na gen teng a lai awk ci pei tun hoih kik pan ei. Dena na gen teng a lai awk ci pina tun kiza pan ei. Guah tam lua na pau kiza lo uh. Aw, ngeih zo lo a ia. Aw, no lam pan guah tam lua dia ve maw. A kiza zaw deuh hia? Na pau kiza lo uh. Aw, no, kei a pan bel deih tak a ki ngeih theih dan a ka pau hi ve, no lam pan khua guah tam lua i tam maw. A ngaih zo lo. A lem dandan in a kidawng toto ni ei le maw. Tu, dena na gen pen hong gen zom ve le. Pa Mung. Tonzang 2024 June kha pan in a Tonzang မြို့နယ်ကောင်စီ kiphut in a maw. Kum 2 sung Tonzang မြို့နယ်ကောင်စီ in အုပ်ချုပ်ရေး ukna kilan a, CNF, CNA te mawngmawng in maw, bangmah hong nawngkaisak vet lo. Amau galvai bek hong huh hi ziau na. I ukna limlim amau hong sut lo. Ko CDF Tonzang Zo galkap pan a committee a kiphuai ahi Tonzang မြို့နယ်ကောင်စီ bek in a tavuan kila, ukna kila in a maw, mipi kimakaih. Tua hi ei, tua teng dawng thei ning ei. Aw, aw, aw. Tua hi leh a beisa, ci ni, a beisa hunte ah, tu laitakin ah, Zogam sungah a beisa hun. Kiza ken a, i lim, ka bilang dawh zo ning ei, i lim pa sak kei ni aw. Aw, aw, a lem, hi, hoi ei, tua dan zong lem ei. Na ute hong hong kik zel in la. Tua hi leh, a beisa hunte ah, ci ni, 2021 panin ah, Kawlgam hong buai ciangin ah, tu laitak dinmun ah, CDF Tonzang in Kawl kumpi SAC tawh kikapna, ci ahi zongin ah, CNA tawh pangkhawm in dona cih khawng i Zogam sim loh gam pua dangah kituahkhakna na nei uh hia? A tila pan hong dong cin aw, ka cih ciang a, dena na pau teng kiza lo, Tonzang in pan deh. Aw. Ka kiza. Tonzang ah CDF in ah, tu laitakin ah, na maban uh ah, na omna uh ah, a beisa 2021 panin ah, CDF Tonzang makai khat na hihna tawh, CNA te tawh tu laitakin ah, gam suahtak nading na panna uh ah, SAC tawh federal democracy pian theih nadingin ah kikapna, kidona na nei uh hiam, bangzah bang na nei thei ding uh hiam cih nong dawng thei dia? Aw, hih pen ko CNO te i hong patsa, Civet Tonzang hi na, amau training hong pia, amau pilna hong guan, hong huh hi na, amau tawh kipawlkhawm a SAC te, Kawl ralkapte ka do khawm uh hi maw. A tunga pan a ka do khawm uh hi, tua hong gen ning ei. Aw, aw, lungdam ei. Tua ahih leh, hiah list in ah kong bawl hi-in kong dot ding pawlkhat zong hong dong toto mai lel ning in ah a kitel bangbang in ah. Tu laitak dinmun ah CDF Tonzang in ah tu zawh kum 5 pan kum 10 ciang a ding ahi zongin mailam ah no i ngimna, no i tupna bang ciang nang lam panin ah nong gen thei diam tu laitak mate, CDF Tonzang in? Aw, a tunga pen kan palen cing i maw, ngimna ka bawl sa hi na. Ahi hang a, Kawl galkapte tawh kido sung vinvin pen Tonzang kipuah thei lo ding. Mipi in a theihsa maw, mi i hih pen gen kul lo a, a piang ding thu ci mai ni. Hi na, a piang zo lo ding thu khawng gen leng bel tam ning ven cin i ngimna maw. Ahi hang a, Kawl galkapte tawh kido sung vinvin bel Tonzang i puah nuam nuam te a kipuah zo lo ding ci pen. Kici in a theihsa hi teh, hih bel dawnsa ci le nin, ngimna bel tam e, ko bel ka ngimna uh tam lua e. Hin, Tonzang a ding a, ken bang pen, Tonzang pen, Kanyaro thet, amau, kilo Tonzang ka puh ci la hong neu mu e. Kanyaro thet Tonzang, nendo, kilo Hakha ka, Hakha teng ni, teng nai de ni, teng ni. Kanyaro, CNDF ne, nenda ka, Kanyaro miau gu teng de ni, teng ni. Ku mung le, Zo mu mung a le, Tonzang gu teng pia me. Kanyaro thet a gen teng pia me, ka ci pen, kei a teng masa pen pen. Ki bil bel lai maw. Hi na, Pasian in a, hong panpih in a, Paletwa pen AA tet ten hi na. Kei Chinpi na, Tonzang miau ne teng masa pen kei ka ve. Pasian hong hi na. Tua hin, ka ci nopna maw. Tonzang miau ne kawngsi in ka makaihna uh ah, bang a, hong nawngkaisak up kei leh, Chinpi ne ma, Tonzang miau ne kawngsi di sanpia, phisi za me ka ci na, sanpia, miau ne ku miau ne ma, Tonzang miau ne di sanpia, miau ne phisi za me, ci a ken lawmte kiang a, ka gen a ve maw. Hi na, Tonzang khanto nading pen, kei a na ngaihsut lua hi na, Sipen committee ka sep sungah zong ken bang sem hiam ka cih leh, Daw Aung San Suu Kyi hong pai a tui ken ngen ngah pah e. Hi na, Sipen tui pen limtak a, a kilah theih nading, mawtaw lam tun nading, tui pai, tan pai tawh lah theih na ciang ken ka nget pen hong pia pah e, cih khawng danin Tonzang khanto nading. Tonzang bang pen ka ngimna, Zopi na, ken vanleng kuan khawng en khin e. Tua ciangah miau bang pen, miau ti khawng bang pen ken tun lilan a tunga maw, lai-a zong kong ci nia san a ken mawtaw lam phau khin e. Hi na Tonzang miau pen a tungah miau ti bawl ding. Khuakhung lian e, Tatkunga maw. A zang khat om na. Tua sanpia miau ti cih khawng tua ciangah zia liasit pen Meitei gun pana zia liasit tho ding. Mizo gam khawngah, Sagaing tai khawngah zuak ding cih khawng pen ngimna tampi tak nei ing e. Ngimna tampi tak tua ciangah, amah Tonzang miau ne a i gul lu tawh kizom maw. Ang tam thuat e, khe le ci ni thuat, ko kei Furam kah ngei e. Halkha hi na, gam li hong pai New Zealand, Australia, Norway, Sweden hin gam li hong pai hi na. Tedim le Tonzang a, a thuat teng amau, ko Furam hi e. Halkha amau na, nickel thuatna, tantan mani thuatna, cini thuatna, khe thuatna cih khawng amau pau a puai tawng pia e. Hi na Tonzang miau ne a cini a tam thuat pen ai ve. Cih khawng hi na, Tedim le Tonzang hi na, ko Tonzang le Tedim pen Setmu miau ne ding a maw, mailam te pen pi ne khawng ngah leng maw, ken CNO te le CRDC khawng a ken Tedim le Tonzang pen Zo State ka na nget khit ahi aw. Zo State khaya te kheng ka ma sa khe ri si lo. Chin naingan dak u tho thong nai de ni te ni ma. Chono do Tedim. ဖွားတဲ့ မွေးတဲ့ မျိုးနွယ်စု ညီအစ်ကိုရင်း ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့ ဇိုပြည်နယ် ဖြစ်စေရမယ်။ ဇိုပြည်နယ်ပြီးပါ ကတချီဟိနာမော။ ဒီပြပစံနင် ချင်းပြည်နယ်ပင် ဂမ်ခဒါ အုံးအုပ်စားလဲ ကိုဇုံ ဇိုပြည်နယ်ခါတုံးပြန် ကနချီဟိနာမော။ တန်ကန်တော်ရနာ နိနာ ကနနေဟိယ Lungdam huai ei. Tua i leh ken kong dot nop khat ah, tulaitak Zogam sungah ZRA EC in ah Tonzang khuapi ah amau lam pan ah a genna ko Zo mumung a do ka hi kei uh hi. CNF te Zogam ah a deih lo ka hih manun ko CNF a hawlkhia hi ung ci. Tua hi ciangah hih kikal ah nang i muhdan bang dan om, ZRA in a do CNA a deih lohna le nang lam panin ah nang hih SAC a do hi ung ci a, hih Tonzang ah CNA te hong om theihna hih kikal ah nang i muhdan nong gen thei diak. ZRA bel ko theh tawm a sian sa bu tu do a ku cu tuat be. Maw, ku cu tuat be, ZRA a theh ma sian sa bu ko ZRA te tun. Amau bek tawh hong kap hi le bel nam khat in a, Kawl ralkap tawh hong kap hi na maw. Tua pen kan pi mu lo ve ZRA te maw. Leitung bai dong pi mu lo di bang hang hiam. Revolution a kihel hi le pen kan pi mu ding. Hi na, revolution a kihel ngiat lo hi ciang a, Kawl galkap te kiang a, a khuan a zi ngah nuam bek a phuai si a ken mu lel na maw. Ko CNA pen ken Hi na, Kawl galkap te pen, Sibat Tonzang Zo galkap en a tawh pen, Tonzang ko ka la zo na ding a thu om ngiat lo hi na. Ama CNA pen, Chin pi ne, Tapi ne lung a, army na hi maw ve, en thau toi na i phu zo kei lo pi amau, 89, 90 kum khawng a, Kawl galkap a langpan a na kipan hi na. Amau pen, Chin pi ne lung kusa a, tan ma daw khat na hi ai ve. Hi na. Hi maw. Hi na, bu chong sa ne na. Awk zel hi dina, nang gen na teng a awk zel hi na, nong gen pha dia tawm khat pum. Aw. ZRA pen maw. Ken pi mu lo. Bang hang. Revolution a kihel lo. Hi na, 88 a zi khen a, Kawl galkap te na, ana, 90 kum a, ana a ten ciang a. ZRA phut hi napi na, Kawl galkap te khat vei zong do ngei lo ve. Khat vei zong tha ngei lo. India pai na, ku cu a ding a, India te tawh, ne cha song ta da kiho na, kha tum sang yeu na, India te hu na, lai. Tua khit ciang a, Kawl galkap te tawh kipawl hi na, Kawl pawl ziau e. Minam a ding a deih taktak hi le, revolution ang lut ding na Kawl galkap teng do le maw. Ken pi mu ding e. Tun amau ku cu a tuat lian a mu e, ZRA pen maw. Ko limlim pen, ama a ZRA do ding a Sibat Tonzang ka phu uh hi ngiat lo. Ana sian Kawl galkap uh na Zo galkap, Sibat Tonzang Zo galkap ka phu hi na. Tua pen Sibat Tonzang Zo galkap hi na, Kawl galkap Kawlgam a la dan a, kei tua dan a pai ka ve. Tun na awk kitel kik pan ei, gen na awk cip in a, tun ong kihong, a na awk kiza kik pan ei. A kiza. Aw, gen pha sin aw. Ei, hi na, ko pen hi na, ZRA te do nading a, Sibat Tonzang Zo galkap kiphut hi lo. Hi na, Kawl galkap te na, una, ong sut, ong bulu ciang a, lungkim lo a, Sibat Tonzang Zo galkap kiphut hi na. Kawl galkap te, khut sung pan a suahtak nading le, federal democracy ngah nading cih khawng a, Sibat Tonzang Zo galkap kiphut hi na. Tua pen ko i en a, ko i thatang tawh, Tonzang la zo lo ding pen ken mu e. Tua hi ciang a, ei sang a tha nei zaw, Kawl galkap te dan a thau, hoi, hoi no a nei le, en a kicing, tha kicing. CNF, CNA ka bel lo phamawh. Hi na. CC ta pawng su le CNF, CNA te ka bel lo ung phamawh ai ve. Hi na. Bu Chong San dan a ka sep ve ken. Bu Chong San hi na, Kawlgam suahtakna ngah theih nading pen, gam Mangkangte khut sung pan a suahtak theih nading pen Japan te Kiangah va pai in Japan te kiamah galkap siam sinna va sin in ah, 30 tawh, Kawl khangno 30. Tua pen Kawlgam la zo. Hi na, Japan te na Kawlgam uh ciang ah a suahtakna a piak pen a tuh hi na, ama lo suahtakna a theih ciang ah British te, Mahamei te bel kei na, Japan te hawl kik kik e. Tua dan mah bang kei zong NR neite tawh kipawl kei le pen ken tat Tonzang la ding hi na. ZRA te limlim in pen a paidan uh man lo. A paidan man lo, bang hang hiam cih leh, 88 a zi khen pua khit ciang a 90 kum kitelna a Thang Lian Pau in bel ngah a ve maw. Ahi hang a Kawl galkap ten ana a ten ciang a ama lungkim lo in a, tawk uh in a ZRA phut. Ahi hang a Kawl galkap te khat vei zong do ngam lo. Thautang tang khat zong bei lo a, India a tai in a, India kumpi tawh kipawl in a, ne cha India kumpi te i gamgi cinsa, khasum sa ngai maw. Tua pan a hi lang a, hi lang pan a hong pai kik in a, a sungpa Kham Min Thang in a, Eastern Command, da, Eastern Command hong phut in a, Kawlgam a ding a hong phut in a, Kawl galkap te tawh kipawl kik leuleu ve. Hi na. Tua le dena kong dot nop ah, CDF Tonzang zong CC sungah kihel mate. Tua ciang PDF, Zoland PDF te zong CC sungah kihel in a. Ahi zong PDF Zoland te na Tedim ah CNF te a lut ding phal lo. Tua ciang CDF Tonzang pen kipawl in a, ya Tonzang ah CNF lutpih in a. Hi gel kikal a nang i muh dan, bang dan nong dawn thei dia, bang hang a Tedim ah lutpih lo cih khop. Amau tawh no, Zoland pen maw. Zoland pen hong gen leng, nidang a pan a CB a lut mah bang a, CNF, CNA te nimna pen amau um zo lo e. Ken bel um e, CNF, CNA te pen Chin Pyine a ding a a deih taktak. Kum 30 na buaipih cia ken um lele. Hi na Tonzang ka la ciang zong amau ukna lam ah hong sut vet lo e. Kum 2 sung hong sut vet lo ukna lam ah. Free a hong uhsak. Hi na Zoland ten amau tua tel lo e. Tel lo in a amau la zo lo dingpi. Koma tawh, koma min in, koma in la nung a ci hi na. Tua pen Zoland ten a muhna uh a khial hi zaw e, a khial hi na maw. Tun Zoland ten a hun a Tedim kap lo cia, bang hun a la zo ding maw, bang hun a la zo ding. Hi na, CNF, CNA ten a beisa un a a gamtat khialna teng bel en tua dan a pongti a la ding hi lo. Amah thau i nidang a KIA te zong i theih maw. Ocho hi kipawlsawn, ocho hi. Ukna i bawl ciang a mipi limta uh ding na, i le thau i tawi lai sia bel mipi tunga khut khialna, ban khialna a om thei mah hi na. Ken tua teng a tuih cong nei a, kum 5 sunga mipi bel kei i letchet, CDF Tonzang Zo galkap te i letchet tawh mipi khat zong ko that nai lo tu ciangciang maw. Hi na, nidang a amau a tuih cong nei lo in a, migilote, guta le ana hong langpangte amau that e, ko ken that lo. Ken that lo. Hi na, tua a tuih cong a za a kisam e, a tuih cong kisam nidang a. Hi na, amau tua teng mah, hi na, kian le, kian le. Tua le tu laitakin a, hih gam sung buaina hangin a CNA, CNF in a amau lamah bangci ciang pan la, nang lam panin a na muhna i CC sungah i zongin a, a Khalkha khong kap ding maw, ahih kei leh bangci ciangah amau lamte pan lak sawm cih, nang muhna nong gen thei dia? CNF, CNA te nei sai lo Khalkha pen maw. CDF Hakha te ai ve siang gel leng maw. Hi na, amau CDF Hakha te na a miau daw hi mawk ve. Ei Chin Pyine bupi len ve kai teng i miau daw ai ve maw. Hi na, amau i ama, a taktak a CDF Hakha min tawh hong kilat le maw. Hong kikap le nunga bang, CDF Hakha te bang a kigingsa ba, sen nuai ding. Khat vei hong lut uh leh, A sah nu le maw, mi 10. Na lai awk pak ei maw? Zo galkap le. Den ina na lai awk pak ei. Ko bel. A tun i lai bang ci a le. Den na na awk awk ci pe na awk. I lai bang ci mawk a le. Na internet lai hat lo hi di bo. A lai a hat zaw deuh hia? Guah tam lua. Oh, guah tam lua hia no lam? Tun theu pan ei tun. Oh, oh, tua khat ai hiam a lai awk zel ei. Tua ai le, CC ai kei le CDF Hakha ina amau lamah Hakha bang ci ciang a koih tu laitak SAC a kap ding maw ai kei le kap sawm nawn lo maw cih nang lam pan na muhna nong gen thei diam a mu? Ong kap lo ding uh hi ei, ong kap lo ding ei, a kigingging sau hi na maw bang ding cih, nunga zong khat vei a A lai awk ci pei tun, kizap pan ei tun, hoih pan ei. Tua ci pahpah hi maw, hi na. Hakha bel, CDF Hakha ina, ong makai in cin maw, CC in zong a kinim lua hi ei, ya, hi banga kikoih ding hi peuhmah kei ei. Tua ai le, tu laitak ina, i SAC Kawl kumpi ina Falam khong luah kik ina, tu laitak Tonzang khong luah kik in, nunga galkapte ong kuan tu ina, CNA ahi zong ina, no i CDF Tonzang in, bang hangin dal zo lo, ai kei le dal sawm lo maw? Cih dan nang lam pan na muhna, nang nong gen thei lai dia. A kitel ia. Tun, gen kei aw tun ci zap pan hai na. Tun, Falam khong galkapte na la kik ci ni, van khong puakpuak. Tonzang zong nung ina galkapte hong lut ina, CNA ahi zongin, CDF Tonzang ahi zongin, bang hang ina dal lo, ai kei le taisan maw, ai kei le koi ci dan a, hi dan a tung kik hiam cih nang lam pan na muhna nong gen thei dia. Ei, ZRA te na khat zong ka si kei uh ci na maw. Amau, Kawl galkapte le ZRA te tahzin khat piu hi aw. Tahzin khat piu. Hi na, ca phiat, piau ca sanit tawh, gamngai pana ka kap uh hi na maw. Tungtuang ciang, tua cianga, Phaitu khuahung, Tonzang khuahung ci ni maw, Zopi na ciang ko, piau ca sanit tawh ka kap uh hi na, Rung tawh lak ka kap uh, Palita mai tawh lak ka kap uh hi na maw. Hi na, tahzin khat a piu uh hi ei maw. Tua pen Tonzang a zong, ogu, RC ogu te le, ZBA te, biakna dangte, Na lai awk cip pian e, na lai hat lo. Tun awk kizak kik pan e. Na awk kizak kik pan e, tun pan e. Aw, ko do lua kisa maw. Piau ca sanit tawh ka hi uh hi na. Ngai Lomzang khuahung le ZRA le Kawl galkapte guam pen maw. Tahzin khat piu hi aw. A ta, a piu ha mu pa uh, a sip ca mu pa uh, ku tai. Again, ko ZRA, ko tahzin khat ka A lemna. Ei, tun, na khat kik pan a i lai piat e. Oh, hi mai, ta thei siam ang ei. Hi na, ko bel na miah lo luai cia, sina te bang pen, Falam lama siku a pai ina, ko na zaval khong bek om ka hi ciang ua, cian ka hi ciang ua maw. Na zaval in, zaguh pen, Kawl galkap te lian pen zaguh ai ve, ZRA te pen zaval maw. Hi na, tua pen, i ngaihsut cianga, mihing i nuntakna pen, a kilak kik thei nawn lo. Kapte khut sung pana Tonzang pen bang hun bang hun a kilak kik thei ina. I khangnote nuntakna, i galkapte nuntakna pen a kilak kik thei lo e. Hi na, i zawh lo ding dinmun, vanleng le dongna zat luai cianga. Bang bang ci le nungtol phot ni cia, a kinungtol hi na, nua kin phot ni cia, a kinua kin phot hi na maw. A kikap lo hi lo, a kido lo hi lo. Piau ca sanit ka maw, hi na. Ko khat bek si e, Kawl galkapte le ZRA te gawm, ta zian khat a si lo maw. Hi na, RC ogu, ZBA ogu, ogu dang teng a awng nawn lo Kawl galkapte uh hi na maw. Na, a biuha mupa i kutai a ke ko ta zian khat ka piu lo uh a ci ngiat hi na maw. Tua hi le, zong, gen o, gen o. Tua hi le, i ZPCC media te genna ah i ngaih ciang ina, i Zogam Charter sungah, amau i genna, Zogam Charter sungah namdang thautawi hong lut leh ko do ding hi ung a cihna sungah tuni ina CDF Tonzang ahi zongin, CNA/CC ahi zongin, hih bang ina, Kawl kumpi do dingin nasepna sungah, gentehna ina CNA/CC ina no lampang pan ina hamphat nading kamciam ahi zongin hong piak, hong khap cih bang, hong panpih theih, hong piak theih a om hia? Nang lam pan nong dawng thei dia? No, kiza nawn lo. Oh, hong gen pha ning aw. Oh, gen aw. Oh. ZPCC te media i a genna ah, Zogam Charter sungah, namdang thautawi hong lut leh ko ka do ding uh hi, ci ina amau in genkhia. Tua sungah tu laitak ina CC, CNA le CDF Tonzang ina ma na panna uh ah SAC na dona sungah, bang dan ina CNA in, CDF Tonzang a ding ina, hamphatna ahi zong ina kamciam ahi zong hong piak a om hia? A kitel hia? Kiza lo, kiza lo. Tum zek, i gen kik o. Oh, dena kong gen, ZPCC media te i genna sungah, Zogam Charter sungah kituak lua namdang thautawi hong lut leh, ka do ding uh hi a cihna sungah, CNA/CC ahi zongin, CDF Tonzang ahi zongin ah, hih bang nasep khawmna uh ah, SAC na dona sungah, CNA ina, Tonzang a dingin, CDF a dingin ah, hamphatna kamciam cihte, amau piak hong nei hiam, hong panpih thei om hiam? Amau bel, CNA te i hong piak ding kisai kei e. Ko CDF Tonzang Zo galkap ina maw. Chin a khuan yi pen, Tonzang miau ne kusa. Pia ding ci maw. Phuanphiu yi hong pai le Chinpi ne a khuai tan pen Tonzang miau ne zong ngah ding hi le le. CNA te hong tuam piak theih nading a thu om lo maw. Ko kei tua ton a ton hi nge, Chin a khuan yi gu Tonzang miau ne ka ni. Zu ya me, hi ziau le le na. Chin te i, Chin i hamphatna pen, Chinpi ne i hamphatna. Miau ne kua pana, Tonzang miau ne zong, Tonzang miau ne Satan khat a ngah ding, tua hi ziau le ko i nimna pen maw. Tua hi ziau le amau hong tuam piak theih om lo, amau i tuam ngah theih om lo na. Chinpi ne kipawlna sungah, a phuaisi hoih penpen hi cianga tua Chinland Council a kipawl khawm ding ina, tua pen Chinland Council pana hamphatna pen Tonzang miau ne zong ngah ding tua hi lel. Tonzang kusang ngiat ding aw, kei. Tua hi leh tu laitak ina, CDF Tonzang ina, Tonzang, bang ci bang ina, la kik thei ding, ahih kei leh lak kik ding gelna khawng a om hiam, ahih kei leh koi ci bang ina hih pan la kik thei ding cih khawng, nang lam pan na muhna nong gen thei lai dia? Ahi pen ko i ka nim, ko a ka nimna om sa hin Chinpi ne. Ki tawlan yi nuai u tawlan yi pen ba e ke ngei lo lung. Man ha, man bai ding maw, man hak ding. Tuang hi na maw. Ko Tonzang, CNA a pa wan maw, CC na. Tonzang pen a kilak kik taitai ding. Kawl galkapte khut sung pana a kilak kik taitai ding. Hi na. Tua pen. Tua hi leh. A lak kik zo kei uh a. Tonzang le. Tonzang le, Khalkha khuapi khawng koi CC in ah masak ding khawng a lak sawm nang i muhna nong gen thei dia? Khin sai ziau le. Dena kong gen pen a kiza ia. Kiza lo pah bai mawng gen ci sin aw. Tu laitakin ah Tonzang zong lak kik ding kisawm in ah CC in ah. Tua ahih leh Khalkha khuapi khawng bang hun cianga lak sawm de gentehna in Tonzang masak ding maw cih bang, tu laitak Falam bang a laksa hi napi in, ai-ah galkap in ah len kik ahih ciang hihte bang ci danin lak kik sawm Falam khawng, nang muhna nong gen thei dia? Ai, i CC i tatpawng su i nimna pen, i bawl zo yah yah, a myo ne, a kua kua myo ne ci om lo a, Kawl galkapte a la kikte zong a i la zo zahzah nading a kila kik ding. Tua hi na, hih devolution pen, kuamah, CC ahi nungsanga maw. Tun tawng pai a te tawh zong, kipumkhat nading a kihanciam hi na. Hih Zogam limlim, Chinland Zogam limlim maw. Pana Kawl galkapte a kihawlkhiat zo nadinga, a dihkah tawun a kilen, tawun a kinei hi na, pan ko pen Zopau ah i pu pana tho ci e. Kila hi na. Ai maw. Tua hi na, a tawntunga thazawm di ci bang om thei lo. Tua hi leh. Hi na. I bete le NUG tawh kipawl ahi cia. Kei tua pana kei ka lungmuang pian maw. Tun bang Zoland dana Tedim kap lo cianga Sianggal le CC nong kikap lel dia ve, ni khat ni te maw. Amau tang thei nawn vet lo hi cianga maw. CDF Tonzang, CDM Sizin, PDF cih khong. Wa, thau tawi kipawl CC tatpawng su na. A Tonzang gel lo a, a Tedim nangawn zong kikap lel di e. Hong kila lel di e. Tua hi leh, Tedim te masak lo in, Tonzang te masak lo in ah, Falam te khong masak lo in ah, Khalkha khuapi khong a masak thei dia, nang i muhna. Ken um zo keng, tua ma in ah Khalkha bel amah haksa mahmah di i cia maw. Kei i muhna lian a maw. A vekpi a la ding in ah, Mahamei khempeuh tawh bel Khalkha a kikap khawm, CB le CC, CPU kipawl a Khalkha a kikap kei le bel um zo keng. Vekpi a suhpawng en a tawh maw. Chin pi ne buppi a maw. Chinland Zogam buppi a, a om thau tawh kipawl teng hong kikap, hong kikap, Khalkha hong kikap teitei di hi. Tua hi leh, Khalkha khuapi, Chin State sungah Khalkha khuapi a kikap ma in ah, hih Falam bang kikap, Mindat Tawngpai lam zong kikap, Tonzang cih Tedim te khong kap sawm in, tuate a zawm hang in ah Khalkha khuapi kikap tuan kei in ah bangmah ci kei leh, SAC ukna aana bei dingin nang na um hia, nang i muhna? Amau bel, i myo ne bel u kei ven cin tun Kawlgam buppi a zong, a ne khempeuh pen mipi galkapte khut sunga tung hi na, a hianga, amau a myo daw, nipi daw a om lai hi cianga, mipi daw a kiten masang sia Kawlgam buppi a zong, bei thei lo ding tua mah banga Khalkha i la mateng maw. Tua na gen dan mah in ah, nipi daw khong bang i luh zawh kei a, i va sim zawh kei leh nang a dangdang teng pen a kikhel dingin nang i muhna bang danin mu na hia, nang Pa Mung nong gen thei lai dia? A kikhel mah diam, nipi daw bang va luh zo kei in ah, thuneihna tua panin hong pai leh kikhel zo mah diam i gam? A kitel hia Pa Mung? Na ham kiza nawn lo, na ham kiza nawn si. Dena na gen mah bangin ah, nipi daw khong i va luh zawh kei leh a dangdang te i gam a sungah a tuamtuam khuapi tuamtuamte khong panin ah i gambup a kikhel zo mah ding hiam nang i muhna? Kawlte a bel kikhel zo ken cin maw. Ei a pen tun AA bangin Zakhai gambuppi la leh amah Zakhai gam mah uh ding hi na maw. Tua mah bang en Khalkha la zo peuh leng bel Kawl galkapte lutsak zo nawn. Aw. A nihna a masan bel, ei state tengah maw. State tengin i gam tek la leng bel ei le ei ki-uh thei ding hi lel ina. Ahi hang Kawlgam buppi ai aw. Na tel, na za hia? Kiza kei ei, ong gen phau tua. Hehpihna tawh. Aw. Khalkha A pau en maw, Chin Pyine buppi i lah le bel, ei a bel i gam, eima i pupa satsa gam hi na. Kawl galkapte i mun zo lai sia bel. Tua i le, tua bangin a Khalkha khuapi bang i lak zawh le i mun i mual gente nan CDF bangin Tonzang luah thei ding, Tedim Zoland bangin luah thei ding ci o. Ahi zongah bang hangin ah CC in, CB ahi zongin ah, ICJ ahi zongin Khalkha khuapi bang hang hong patpih masak lo. Tua nang i muhna nong gen thei dia Pa Mung. Hi na, amah biuha miau hi na maw, amau, CDF Hakha in ah a kigin zawh nai lo cianga a kap lo hi na, ko a zong letnet kai sungah zong maw. En a zung thu i thei lo hi na, CDF Hakha pen CNF te khut sung hi vet lo. Amau, ko zong, ko le ko hi na, Khalkha ka la ding ci kei hi na maw. Hi na, ahi hanga, amau i tua pen kua khut sungah om, CDF Hakha te khut sungah om lo hi na, CNA khut sungah om maw. CDF Hakha te khut sung hi o ei siang galeng maw. Hi na, amau en a kicip. Ahi hanga CC in ah a huh lo phamawh maw. Amah CC makaihna tawh bel hong kikap teitei ding. Tua a neu teng zozo phot ding in ah, a gol pen a kikap pan ding. Tua mah banga, ten zong maw. A dang teng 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 in ah sittui kap nai lo ve. Bang hang ci a haksa penpen maw. Hi na, tua dan mah hi lele, a khuapi teng, KIA ten zong a khuaneu teng kap kap phot na, Myitkyina kap nai lo ve. Tun a nihna bang Bhamo bang a kap uh hi na maw. Bhamo bang haksa peuhmah hi ve. Tua khit cianga Myitkyina hong pai pan di, hong pai pan di e. Tua dan hi ei, ei a zong maw. Hi na, tua hi le. Ka munungna pen, ci mah banga ngaihsutna tuamtuam om hi ta le zong. Ahi hanga, a haksa penpen kin Luai kong kam ina nungtol kik um a ta. Na lai tawm khat hong awk pian ei. Tua hi leh kin, tawm khat hong dong lai ning ei. Internet lai zong hat lo ahih ciangin ah, ZBC News tawh mailam ah zong internet lai a hoih ciangin ah kimuh kik zel sawm ni in, a tawpna lamah ken dotna pawlkhat, khat khawng nih khawng nei lai ing in ah. Tu laitakin ah CDF Tonzang in, Tonzang ah CNA te hong kihel lo in ah, SAC do lel leu cin, no lam panin ah bang ciang dinmun ah om ding, amau tawh pangkhawm loin gentehna nih aana sin sanit na do nading un ah amau kihel loin ah a kipang thei diam, no lam pan nong dawng thei diam? A kitel ia Pa Mung. Ei, hi na, ko tha nei ngiat lo ka cianga, a masa nong dot mah banga, bu chong sa gam thahat, gam thupite tawh kipawl a, Mangkangte do in ah, ne che British te do in ah, udan man, Japan te udan man sa lo i cianga, Japan te pen mahamei ko Mangkang British te tawh kipawl a, a kap kik, mah bang ua en Tonzang bangmah tha i nei lopi, ei tha tawh kila zo lo ding pen i theih hi cianga, tua dan a na i sep hi na. A tunga panan ko en a zanga om leng bang sap ngai ding hiam maw? Hi na, eima en a om lo hi cianga, midang en a tawh mahamei kiphuai a na kisem hi na. Tun American zong ama leitung gambupi a do zo ding a ve maw? Ahi hanga, ama mahamei kisam lai ve maw? Tua dan mah ei sang ko i bang, CC le CNF, CNA te tawh ka kipawl mah. Hi na, ka kipat tung ua ZRA ten tua dan hong hi na. Ahi hanga ko bangbang ci le cia CNF, CNA te va bel in ah, amau kiangah galkap siam va sin. Tua ciangah amau zong thau khawng tong in tuan. Tua khit ciangah ko kipan to, kipan to in ah, mahamei tatpawng su i huhna tawh Tonzang kila maw? Hi na, tua mah banga i Tonzang ko bek ci ken maw, ko CC tatpawng su in ahi kei leh Tonzang kila zo kik lo ding. Tua hi lo. Tua hi leh ken dotna khat hong dong kik nuam ing in ah. Tua Tonzang sungah nang kum 2 sung bang na makaihna sungah ci ni, na ukna sungah. Bang maw. Thautawi, mualtung mi thautawi kipawl teng a kipawl kei leh Zang, Naypyidaw bang la zo lo ding. Tua hi ziau in ah, kipawlna, tahpawngsuh tawh ahi kei leh Tonzang limlim bel kila zo lo ding ka theih mana a tunga pana tahpawngsuh tawh kipawl a maw, CC tahpawngsuh, CNF te hong makaihna tawh CC tahpawngsuh tawh Tonzang kikap hi na. Tun zong tua dan mah a ken, tua sanga, a masa sanga, mahamei ken tampi ta nei ta e, nei zaw e. Hi na, CC tahpawngsuh sim lo a dang, Kawlgam a thautawi kipawlnate tawh zong ka kipawlpih om ta. Ka kihopih om ta na maw. Tuate tawh CC tahpawngsuh tawh la kipawl ding, tua dena thautawi kipawl thak ena a tamzaw maw, tuate tawh kipawl a Tonzang kila kik ding, Tedim kila kik ding, Khalkha kila kik ding hi na. I kipawl khop thei kei le maw, Kawl galkap tena hong khut hum ziau ding ahi cianga. Tua pen tutung kimu thei khin ahi cianga. Tua hi le. Zoland mahmah in zong, Zoland mahmah in zong CC tawh kipawl kei le amau a tang thei lo ding hi ngiat. Tua mah banga ko CC le CB Tonzang zong maw. A dang Kawlgam a maw. Thautawi kipawl PDF te tong, AA te tong, KA te tong a ka kipawl thei kei uh le gal zo lo ding ziau. Tua teng a manlang a kipawlna ding a kihanciam hi ei. Tua hi le ken kong dot nop ah, CDF Tonzang in ah a beisa kum 2 sung bang Tonzang ah luah thei in ah tua sungah online tungah i zong in ah, social media i zong in ah, CDF Tonzang in ah deidan nei in ah mi pawlkhatte tungah sum ngen in ah pawlkhatte a inn zuaksak in pawlkhatte van laksak hi cihte in nang lam panin ah ahi mah hiam, ahih kei leh tua bang deidanna om hiam cih, tua bang deidanna om pen gentehna in ah democracy, federal democracy suahtak nading tawh a kituak mah diam, ahih kei leh tua bangte ahi mah hiam cih nang lam panin ah nong gen thei lai diam? Tua pen maw, ZRA te le Zomi a suan zauh Kutit Lite i face hi na maw. Topa hehpihna tawh Tonzang kum 2 ka ukna sungah amah ZRA tua inn i tente ZRA te inn hi lo maw, ZRA i tawh a kipawl ZRA makai teng i inn hi lo maw. Hi na ZRA tawh a kipawl lo teng le ZRA tawh a kipatlet lo teng, a kisai lo teng inn khat le nih kiteng mah tua pen ken a manlang a ka piak kik a ve, ka thei khit sitset ciang a maw. Hi na dan kizai i cihte ZRA na a support lua kisa ZRA te tawh kipawl khawm teng dan kizai hi na. Tua teng hi ziau amah. Tua hi le tulaitakin ah ZRA EC in ah Tonzang ah tua bangin ah mipi sungah buaina a bawl khakna a om hia nang muhna? Tua bang bel zanai keng ahi hangin ah nunga a mat lui tegel i inn theih peisat ci bel ka zahna khat om vo. Ai ang a man hiam man lo hiam thei keng na maw. Ai ang ZRA te Tonzang khua sungah kiomsak lo pi Kawl galkap ten na maw, na a yang pi ho e, na a yang lang a. A lanu zong kikhaisak lo e Tonzang a maw. Hi na Kawl galkap te uh hi zawn te Tonzang maw. Tua hi le hih tulaitakin ah galkapte bangin ah social media khawngah zum khawng, sang khawng, amau a kim a pam puah kei ta in ah tulaitakin ah nang i muh dan i bangci ciangah kikalsuan ding, no CDF Tonzang ahi zongin ah, CC ahi zongin ah, koici bangin ah tulaitak i Chin State sungah Khalkha gam, Falam gam ahi zongin ah a tuamtuam khuapi a siasa tampite om khin banah tulaitak dinmun ah hih Spring Revolution pen bang dana pai dingin ah nang mu na hia? Amah i ei dena ka cih mah banga ei pen kumpi i budget zang hi lo i cianga Tonzang ka puah nop mahmah hanga, Tonzang ka puah thei lo ei ve maw. Hi na Kawl galkapte hong lel dingin ah naingandaw kumpi i budget hong kihawm le bel Tonzang deih banga puah thei ding ka ve. Hi na tun Kawl galkapten Tonzang a puah le ken lungdampih semsem a, Tonzang khanto nading hi ciang. Ei, Tonzang khanto nading a na sem hi na. Tua a phuanphiu hi te khong kimuda lo hi na. Uhna, aana tawh uhna bek muda i ve. Aana tawh galkap ki-uhna tawh Kawlgam ki-uh bek. Tua muda hi lel hi na. Kawl galkap ten na Tonzang a puah le bang en bang hazat nading, i Tonzang khanto nading a na sem maw. Hi na ken bang CADC hun lai a maw. Company te na semsak ding maw, semsak lo ding. Kei a thau khan masa penpen kei hi aw. I gam i lei puah ding amau i budget tawh, Kawlgam i budget en tua panin ah company te kiang pan sum ngen leng zong Koi thautang i lei nading hi ven. Kei tua dana ken khan zo chiat nei e, kuan zo chiat nei ina. Gam le lei pu a sa ding. En tua pana tamzaw i ken, za khai nung tua ya tua ya hong pia hong kicia ken sem sa lele. Tua hong pia hong na cih pen, CC te maw, CJDC maw? A ken, Tonzang lai maw. Hi na, Kawl galkap tena a pua hen. Tua limta a pua khit ta ko la kik ding hi ziau. Tua a hoih penpen a om ding. Maw. Tua Covid center bang pen nidanga Saikalung center hi na. Tua na om hi cianga ken a sunga tungtha tate khawng le a sung limta dat ina zum bawl pah e. Tua dan ma, i a nunga thuai o zum pen maw. Ken a dung tawh a kisek bang pen limta pua ina a pangbawl nai lo tawh kica zeita bang pen. Nida sik khang kikhuh ina ken concrete lawng e. Tua dan ina limta in na bawl sitset uh hen. Hoihtakin Tonzang pen na siangsak uh hen la. Zum nono na lam uh hen. Mawtaw hoih nono na koih uh hen. Meiset hoih nono na koih uh hen. Ni khat ni ciangin Zo mumung in luah ding hi. Ong na cihsah le te ve maw taw. Aw, aw. I mai. Ina. Tua ciang ina ken kong dot nop khat ah tu laitak ina i gambuaina hang ina Zomi sungah, Zogam sungah i zong ina i a diak ina pau kitel diakdiakte cini kimuhkhelhna tuamtuamte khong bang danin nang lam pan ina bei thei ding ina muhna, ahih kei leh ngaihsutna na piak, na pia thei hiam, nang nong gen thei ding nang muhna. A kitel hi a Pa Mung dena kong gen. Aw, tu laitak ina i gam hong buai khit 2021 a kipan gam hong buai ciang ina i Zomi sungah i zong, a Zo sungah i zong ina kimuhkhelhna tampi a omte bang ci bang ina kitelsiamna, kitheihsiamna om ding cih nang i gen theih, mipi tungah ahih kei leh na, nang i muhdan nong gen thei diam? A kitel hi a, Pa Mung dena. Kiza vet lo. Kiza vet lo maw? Kiza vet si. Kiza si. Aw, ken hong gen pha ning ei. Tu laitak 2021 a gam hong buai ciang ina, a diak ina ei Zogam sungah i zong, Zo sungah i zong ina, a sim a mal ah i zong ina, a diakin Zomi sungah kitelkhelhna a omte bang ci bang ina kitelsiamna om thei ding cih nang muhna nong gen thei diam? Tua pen maw, itna taktak, minam itna taktak. Tun bang kei ka laitang natna maw. I Zote ina gam nei lo cih khong bang lai zang. Ei Cimnuai suan Zo kici khempeuh mah Tedim Tonzang myone pana a piang khawng khempeuh maw. Cimnuai pana a khang khawm. Cimnuai i pu Song Thun Cimnuai ina phuh laita inn 70 beh i hi aw. Inn 70 beh kipha tawh. Hin tua pana a Zo, a Zomi, naingan i tamate hang le bata i tamate hanga a Zo, a Zomi a sim a bang a kikhen kham mang hi na. A taktak a ei Chin minam sungah Chin lumio thema a ni sat sung Tedim le Tonzang pen ei unau lai gui zom hi na. Cimnuai khua i ten khop hun laita inn 70 sam ven tua pana a khang khikhawm teng hi cianga a kikhen thei ding peuhmah nam hi hi lo a taktak a maw. I gitlo man hi na. Zo ci bang Saizang ci banga kikhen kul lo a taktak a maw. Ei pen unau lai gui zom taktak hi na a tel lo luat man hun maw. Tua pen i khangtang thu bang pen ken tua hi ka thugen a ngai teng maw ina. Ken training pe nuam, tentan pe nuam e. Hi na i khantohna i khanggui sut pe sut hen la unau lai gui zom hi na thu tel leng. I gam i le lei tek nei hang ei. A tu dan a kei bang Tonzang a pen a dikah minampi thum ki om hi ciang a maw. Zo tawh, Thado tawh, Zomi kici Guite lam tawh maw hi na. Tonzang myone pen myone thum. Amah nidang a Cimnuai inn 70 pan a tun Tedim le Tonzang ahi ta zongin Sahlang a, Lamka lang a khempeuh, Manipur gam a khempeuh. Tua ciang a Mizoram a khempeuh zosia pen Cimnuai pana a khang hi khawm teng hi cianga. Gam le lei zong a myone zong i beh lo phamawh. Tedim myone bang pen myone li hing suah hen la. Tonzang myone pen myone thum hi le myone sagih, myone sagih pen Zo state kici ding hi le. Hi ziau inah tua pana mipi in i deih teng inah i makai ding tel ding e. Federal democracy hi cianga maw. A myone, a myone tun ko bang ken bang i sanggam Thadote myone bang ki-ukna khat vaihawmsa amau ki-ukna khat nei Sivat Thado. Tonzang myone kawngsi, Thado myone kawngsi, Malte, Miansawng, Guite myone kawngsi. Kawngsi thum a pai ding bang hang hiam cih leh, luatlah zi suahtakna i ngah ma a maw. Ei Tonzang myone pana minam thum in mi myo in koi di letmat a va kithuah hi aw. Zo kusapiu a Pu Lian Khua Mang. Thado kusapiu a Letsuah le Awn Mang. Guite kusapiu a Thawn Hang hi aw. Ina mi myo in koi di letmat va thu hi teng hi aw. Mi myo in koi di letmat i thu cianga Mangkang tena mualtung mi a myo nuai suh tengin a lungkim mah uh hiam ci a dotna a pen mi myo in koi di a ve maw. Suahtakna, Kawlgam in suahtakna lakim ding a lungkim tek mah uh hi cia. Myo nuai suh pi teng, myo nuai suh ci thu. Ton myone kusa va pai ahi cianga hi tengin myone khata a ngah kul a ci pah kei. Tua Tonzang om di. Tua hi ziau lel. Tua mah banga Tedim ah zong Saizang, Teizang, Sizang, Khono, mate. Hi tengin Na lai awk zelzel hi. Myone li ngah na ding uh hanciam hen la. Hi Tonzang myone ah ko bel tabaw tha a ci khin kei bel maw. Sanggam Thado ten myone khat ngah ding, sanggam Gui ten a myone khat ngah ding, ko tana Zo ten a myone khat ngah, myone thum khat behlap ding ina, myone khat pana myone ni behlap ding, myone thum hi ding. Bang pan Tonzang sa gol zaw i cianga Tedim myone pana myone thum behlap ding ina, myone li hi ding. Tua dan hi le Saizang ina myone ukna kina, ki-ukna khat na ding. Teizang na ki-ukna khat nei ding. Sizang ina ki-ukna khat nei ding. Maw. Tedim le tua Khono ina ki-ukna khat nei ding ci dan. Hi peuh le bang hang kilemna om lo ding a he i aw. Zo pa zong hel zel vangin i aw. Bang dia kilemna ding a he i aw. Federal democracy i ngah ciangin a maw, ahih kei leh hih Kawl kumpi ukna sung pan ngah sawm ding. A kiza ia Pa Mung dena. Kiza lo, tun gen ki federal demo. Dena na gen pen SAC ukna sung pan ngah ding maw, ahih kei leh federal democracy a pian cianga i ngah ding hi zaw maw? Na lai awk ci pei. Oh. Tuna kiza lo. Na internet lai awk cip. Tun kiza pan. Oh. Dena na gen pen myone na cihte pen i ngah theih nading SAC i khut sung pan maw, federal democracy a pian ciangin a maw, nang i ngaihsutna. Federal a pian ciang hi pan hi. Lamet om vet lo. Hi na, dena Zoland zong Tedim amau min tong la zo ding ina, dena ci mah banga tabaw thang ci ding. Tu ciah ci cianga sahlanga ten thei si vanin khan ding i aw behlap ding. Thawngsip behlap dingin, nidanga Tedim le Tonzang myone ni bek om pen myone nga behlap ding. Tonzang ah, Tonzang panin myone thum hi ding. Tedim myone panin myone li hi ding le myone sagih hi. Zo state kici thei ding maw, Zo state kici thei ding. Tua pen kei nainganzi i ziyuaichet kei i nimna hi maw. Ei pen tua danin pine khat ten ki-ukna khat nei ding. Saizang ki-ukna khat nei ding. Teizang ki-ukna khat nei ding. Khuano, anmah Tedim pen minam min hi lo na. Khuano ten ki-ukna khat nei hi peuh le myone sagih tawh tawn hen len. Hih unau laigui zom tengin kikawm, kikum lilia in i gam khanto nading, minam khanto nading kikum thei. Khat in myone khat ta ki-ukna nei peuh le bang dia ki-itna om lo ding. Dina na gen na teng awk ei. Hoi ei, lungdam hang ei, tua leh Pa Mung in ah internet lai zong awk awk in ah a tawpna lam zong hisak pian ni in ah, tua leh internet lai hoih ciang ah zong ZBC News in ah interview mailam ah hun na neih ciang zong nong piak zelzel nading in ah ong thum khol ung in ah, tua ciang in ah hih bang in ah interview na ah na hun manpha tampi tak nong piak manin zong nakpi takin lungdam. Tua ciang in ah tu laitakin ah mipihte tungah nang hih na vaikhak nop mate, i gam sung buaina hangin ah minam khat ahi zongin ah kilem lohna, kimuhkhelhna ahi zongin i gam sung buaina hangin ah bangci bangin ah mapang khawm thei ding cih nang kam vaikhak nop a om leh nang tua teng hong gen inla, tua ciang in ah i ZBC News interview tua tawh tuni khawl bawl in ah a kik lamah mai lamah mate hun nong piak kik zel nadingin ah zong ZBC News panin ah hong thum ung ei. Nang na gen nop, na vaikhak nop mipihte tung om leh nang nong gen thei lai diam tawpna lamah? A kiza thei hia? Oh, tun hoih kik pan ei. Hi na, Zo Mumu in pen minam khen vet lo hi. Tonzang kum nih ka uk pen na in ki galkapte tawh kipawl teng in kicheih peih, dan nguai kizaih teng zong ZRA te le Kawl galkapte tawh a kipawl teng bek dan nguai kizaih hi na, mipi limlim a sim cia tuamkhenna om lo. Hin mipi limlim tungah gitlona kibawl vet lo. Tua mi hin i mi i saten mailam hunah Kawl lai tungah taden a tih a thupi penpen ah minam kih nading beh. Ei Zo Mumung i cih pen Zote kusa beh a na sem hi lo. Ama ai aw a na sem hi lo ci nei thei ding uh. Hi na, ton Chin Pyine ah Tonzang myone kusa a dinga na sem, Chin Pyine bupi a dinga na sem, Kawlgam bupi a dinga na sem ahina thu mipite tungah gen nuam ing. Mailam hun ciangah mipiten khat le khat kilungtuah ta a, Tedim, Tonzang, Chin Pyine bupi ei pen Chin National tawh, Chin minam tawh kipel thei lo. In Tonzang myone a, Tedim myone a teng pen Chin minam sungah ei pen a kinai zaw deuh teng, unau laigui zom, Cimnuai suan teng. Hi na, a dang teng zaw i unau laigui zom veve hi na. Ei pen upa i ve Chin minam sungah maw. Na zada kei uh la, Chin minam sungah ei pen upa. Tua sungah Zote pen upa hi cih na na tel ding uh. Hin Zote pen in minam kikhel lo, unau laigui suahtak nading hanciam ding, Zogam bupi ah suahtak nading hanciam ding, Kawlgam bupi a kipawl hi ta uh teh. Ahi hangin revolution pen ni khat ni ciangah gualzo teitei ding cih, revolution ci ciangah tawlanyi, Kawlpau a tawlanyi hin. Ei a pen mipi lungphona, mipi in, mipi langpanna maw. Mipi in gam makaite hoih lo a kilangpanna pen a sawt lo a hong kigualzo ding. Hong kigualzo ciangah Zogam a kipan Kawlgam pen federal democracy tawh kitawn ding. Tua mi hi pi in Bangbang ci leh, mailam hun cianga Tonzang le Tedim pen Kawl galkapte khut sung pana i lahkhia zaw nading mipiten ei panpih lai un cin, hehpihna tawh hing thum ing ei. Mipi panpihna kingai ei. Aw, aw, lungdam ei. Tunia dotna dawnna ahi zongin ah nong dawnnate nakpi takin lungdam. Tunia na gente zong mipi in mu ding ahih manin, mipi a zate in ah maw, amau in ah tunia i interview nate a tungtawn panin ah ki-it kilemna om theih nading mate, i gam suahtak nading ahi zongin ah, i gam a hoih nading ahi zongin, thungetna ahi zongin ah pan theihna ciat tawh a pangkhawm ding ah Zomi a kawm a khempeuh i omna ciat ah Topa'n thupha hong pia hen aw. No zong na omna uh ah Topa'n hong kem hen aw le. Lungdam ei maw, Pa Mung. Ei zong lungdam ei, no zong nang kem ta uh hi aw, ZBC News te. Topa'n thupha hong pia hen aw le.